dalam keadaan berduka. Jadi, i jenda ipeseh kami man bandu, nakku, potan ras permen nande David. Bapakta, impal kami ras mamakta, gundari ia enggo nehken padan ku Dibata. Jadi, kerna nandeta enda, mamakndu potan, enda la teh kami ia beru Ritonga. Ia beru Gerneng. Janah kerina marenda Gerneng mergana e. Keleng kel atena ngenehen mamakndu e. E kuakap banci idahndu bagaimana hubungan mamakndu ini dengan Gerneng. Jadi, em nakku, amin enggo lawes bapakta ras mamakta i bas wari si sendah. E, tetaplah kam jadi anak beru yang paling terdepan man kalak Gerneng enda. Ras-ras kita nak ngadep-ngadep kalimbubuta Gerneng e. Ola kal pernah lupakenndu. Jadi, bagi kakak enda pe mamakndu, seh kal ia ergani-ganina man kalak Gerneng enda. Kuakap banci idahndu. Abang tengah, abang tengah Bapak Imelda, kadang-kadang idah kami lebih perhatian ia man mamakndu e asang kami beru Gerneng e. Tapi malem kal ate kami. Sebab turang kami Gerneng mergana e, meherga akapna kami beru Gerneng e ras beru si bagi mamakndu, si enggo iberu Gernengken. Jadi bage nakku, Mamak David, arenda ku pudi, misalnya sedekah enda kam, ntah potan ngenca reh ku jabu Gerneng e, ntah ku jabu kami, suandu beru Gerneng. Arenda kari ku lebe enda, rehlah kam tampak duana, ya Mamak David. Karena kekeluargaan itu sering kita bertemu, di situnya baru kita rasakan bagaimana kita bisa menjalin kasih. Jadi, mamakta enggo ia seh ku bas ingan pengadi-ngadin si inisikapken Tuhan. Reh bagi Tuhan Yesus pedua kaliken, i je maka iadili, i je maka ieteh kita ku surga ntah ku neraka. Adi gundari masih di dalam tempat peristirahatan yang disediakan oleh Tuhan. Jadi, man anak kami, beru Sembiring, beru Kembaren, tumpak-tumpak turangndu ya, anakku. Bagi kata abangndu ndai, abang tuandu Dona, sada arih, sada arihta. Siajar-ajaren kita, tetap kita jadi kalak si erkemalangen man Tuhan. Terpuji Tuhan, bujur. Amin gia ilu bas mata, tetap kita ngataken bujur man Dibata. Jenda aku pertama ngerana man kakak. Selamat jalan, Kak, seh kam ku rumah Bapa i surga. Jenda aku ngerana ka man anak kami ras permen kami kerina. Persada-sada arihndu, anakku, permen kami. Gelah mejile dalin orang tuata ku surga. Cakapku enda cakap tambahen, bujur. Tetap kita ngasup, ipengasup Dibata kita. Amin kita i bas kegeluhen, i bas ngadep-ngadep, ntah pe ndungi peradaten kelawesen nandeta i tengah jabu. I jenda kami ngerana i bas gelar Sembiring mergana i tengah kutanta Bambu Mulia enda, ngatakenca, ikut erceda ate i bas kelawesen kakak enda, janah arapen kami man bandu keluarga kerina, tetap kam megegeh, tetap ersada arihndu bagi si gelgel, ersada nge arihndu, reh ersadanalah arihndu, ula kal pagi teridah kakak enda lanai i rumah, siajar-ajaren kam. Pindolah Kesah Si Badia erdahin i bas pusuhndu sekalak-sekalak anak kami, gelahna banci dame pagi kerina i tengah jabunta. Adi kerna kakak enda bagi si idah kami, enggo mian dekah kal magin. Janah i bas toto, terlebih i bas sektor kami pe, PJJ sektor Sion, megati nge enda ibaba kami i bas toto. Pernah kang kakak enda pe ikut PJJ ras kami, meriah kal ukurku totoken kena aku nina. Saja ngenca nakku, usaha totonta enggo me enda sidalinken kerina. Tapi peraten Dibata nge si jadi man nandeta enda. Enda me akap Dibata si mehulina. Enggo sikap iakapna, lanai lit si mesuina. Adina kerna ngerawat orang tua enda, sikataken bujur man Dibata. Erkiteken ibere Dibata kam kesempaten guna ngerawat orang tuanta enda. Itu adalah salah satu kepuasan man bandu, kelegaan. Erkiteken sempat denga kam ngadep-ngadep ia, sempat denga kam ngerawat ia. Lang lit kang deba la sempat pe irawatna orang tuana enggo lawes. Lang setuhuna labo terulihken kita kai si enggo bahan orang tuanta e. Tapi salah sada kita merawat dia, enggo jadi kepuasen, kemalemen ate man bandu kerina anak kami ras kempu. Jadi, tetaplah megegeh kam. Ola kam lupa ertoto, gelahna kam dihiburkan oleh Tuhan. Enda me arapen kami arah kalimbubundu ntah pe seninandu, persadan kalak Sembiring i tengah kutanta enda. Bujur. Kesempatan enda tetap kita itemanina dem i bas kejuah-juahen, walaupun kita i bas duka. Siamati kami, kam kalimbubu kami Ritonga, bage pe Tarigan, bage pe Sarumpaet, bage pe ras Barus. Kalimbubu kami, puang kalimbubu kami, ntah lit kekurangen kami i bas kerja enda, labo ikorusken kami, tapi pengarapen kami ajar-ajarindu kami anak berundu, terlebih-lebih man Kembaren i bas erceda ate enda. Jadi, man bandu sembiak senina kami Kembaren mergana, ntah gia akapndu lit kekurangen kami i bas ngelakoken dahin enda, tapi labo kami, sembiak kami, tetaplah kita siajar-ajaren arenda ku lebe. Kata enda, kata tambahen, lit kita nambahisa. bas jabundu jabu sukut. Ia. Enda kampil alokenndu. Ya, udah. Ambil, ambil, ambil. Ambil rokoknya. Ambil rokoknya. Iya, iya. Kosongkan aja. Oke. Ya, gua enggo kam ngisap-ngisap bage pe man belau, kam kalimbubu kami. Ya, man bandu sembiak kami. Kalimbubu kami. Kam Gerneng mergana. I ja wari Selasa, erpagi-pagi, nande kekelengen kami, Beru Ritonga, enggo berkat dadiken kita. Tapi kalimbubu kami, tupung-tupung ia ngasep denga erbelas, ngerana nandangi anak kami si dilaki si diberu. Terlebih-lebih nandangi beberendu tengah-tengah jabu, kaka tengah, Bapa Potan. Reh nina turangndu Beru Ritonga, si enggo beru Gernengken. Anakku, adi kepekejap-kejap, gegeh pi tiap wari, enggo me enda urak kal gegehku. Saja ngenca, adi kune pagi rujung geluhku, kutadingken kena kerina, ula kam lupa, tenahken kerina kal kalimbubuta. Terlebih-lebih nandangi Gerneng mergana, sebab kupeseh kata man enda man kam, ula terjeng aku saja pagi pesehndu, gelah pinter dalanku ku surga. Bapandu ndube pe, adi ningku, pesehndu pepagi, peratah-ratahi bulung si enggo melus. E maka sekalenda kalimbubu kami, nandangi kam Gerneng mergana, peseh kami tare-tare iluh kerna bulang-bulang kaka tengah, Bapa Pandapotan. Sada arih kami labo dikesirangen. Bage min kami arih kam Gerneng mergana ras temanndu sidalanen kerina. Kataken kami, erdandanken enggo ipeseh kena tenah emkap kehamaten man kami. I bas si enda megogo ate kami, tapi tek kami kerina si enda berdasarken kasih ibereken Dibata man banta kerina, gelah i bas kelawesen turang kami enda mejuah-juah kita kerina, mejuah-juah kerina anak-anak bage pe kempu, gelah alu bage tama kesangapen man banta kerina. Bujur ikataken kami i bas kehamaten enda. Amin. Labo terjeng kam saja. Amanah e seh nge enda ku Barus mergana. Saja nin kami, kami anak berundu Sembiring mergana. Adi nandangi Barus mergana, taruhkenndu kami ku jabuna, kam arah lebe, pudindu i kami, aleng-alengndu ngerana, enggo sikap kal ban kami, ilakoken anak beru menterindu. Bage sura-sura kami, radu ras kita ku jabu puang kami, Barus mergana. Enda corong enda, kam arah lebe, ja kampil ndai. Mergana. I ja i bas sekalenda ndai nina anak beru kami, anak beru menterindu, iperatah-ratahi kal nge enda bulung si enggo melus nina, i bas kiniersadan arihna kami pe e me anak berundu enggo ndai ialoken kami, Jadi pengarapen kami kam pe kalimbubu kami Barus mergana, ialokenndu gelah amin gia i bas megogo sekalenda malem meriah ukur anak beru menterindu Sembiring mergana enda, kalimbubu kami, alokenndu. Pertama lebe, kami erlebuh emkap puang erkondangken silih kami Bapa Potan. Apai kam kerina, Barus mergana, Karo mergana, si lit tading i Batu 11 enda, mari. Bandu anak beru kami, emkap aleng-aleng Kembaren mergana man Barus mergana, peratahi bulung si enggo melus. Bujur ningen kami kalimbubundu, puangndu Kembaren mergana. Cuma si pedalanndu enda kai gelarna? Kubegi ndai sapu-sapu elo. Manah-manah. Ma bage? Kena ma manah-manah. Maneh-maneh gelarna ras morah-morah. Enda kuakap babandu lanai bo mulih, ma bage? Ue, babandu. Puang kalimbubu kami, Barus mergana. Kam si mada dareh, puang dareh. Abang kami, Bapa Pandotan, Sembiring Kembaren. Sekalenda, bagi kata kami perlebe-lebe nai, mungkin erkite-kiteken kedaun kuta, tapi kami yakin nandangi kam Barus mergana. Ipeseh kami, ipedalan kami, bulung-bulung si enggo merata si melus ndube. Enda ban kami gelarna nandangi gerneng si mada dareh, maneh-maneh, nandangi kam morah-morah, lanai cawir metuaken, tapi cawir metua. Akap kami anak berundu, adi cawir metua pe enggo makandu, wisi adi nin kami lanai tading bas Kembaren, babandu pagi. Pesigel bagi kami, reh kami ku jabundu, kam puang kami Barus mergana. Enda puang si badia gia seh kata sembilang kam nandangi kami, anak beru menterindu Kembaren mergana. Enda kari, turangku ras mai. Sope denga berkat. Ndeken hamati lebe kalimbubu, si ngalo maneh-maneh, bage pe si ngalo morah-morah. Ia, kuakap kena kampil enggo banci manjar-anjar jingkangkenndu permen. Si maba bulang-bulang, sabinken lebe ku jenazah turangku. E maka manjar-anjar kam berkat, sangketi kerina ku kalimbubu si ngalo maneh-maneh, bage pe ku si ngalo morah-morah. Ia, arah ale-alena jenari ngarak ka kam kerina. Kam kalimbubu kami sukut Sembiring mergana, ku jabu Ritonga bage pe Gerneng mergana. Impal Kembaren mergana, si piga-piga tahun kam enggo berkat ngadap ku Dibata. I ja i bas wari sendah, kerna budak turangku beru Ritonga enggo menda radu ras kam i taneh Dibata. Bagi kata tenahndu nandangi turangku, bage pe permain kerina. I bas keberkaten turangku beru Ritonga, maka kerna pedahndu nandangi turangku bage pe permain si tading i rumah, janah ersada kal arihndu kerina sembuyak seninandu Sembiring mergana, maka i bas negana, terlebih-lebih pe kerna bulang-bulangndu nandangi kalimbubuta Tarigan Gerdeng mergana. Maka impal Kembaren mergana, malamlah atendu natap i taneh Dibata nari. I bas ersadana arih sembuyak seninandu Sembiring mergana. I bas turangku berkat sekalenda kembali ku Dibata. Iperata-ratai enda kerna bulung si enggo melus nandangi kalimbubuta Tarigan Gerdeng mergana. Jadi bage-bage kalimbubu kami Tarigan Gerdeng mergana. Aminna gia i bas wari si sendah, kerna turangndu beru Ritonga si enggo beru gerdengken ndube berkat kembali ku Dibata. I bas kata tenah anak berundu Kembaren mergana, malemlah atendu, kam kalimbubu kami Tarigan Gerdeng mergana. I bas kalenda isangketken kami denga enda kerna bulang-bulang kalimbubu kami impalndu Kembaren mergana. Aminna gia enggo piga-piga tahun ia kembali ku Barus mergana. Aminna gia i bas piga-piga tahun si enggo lewat, kerna impal kami anak beru menterindu Kembaren mergana ndube enggo neken padan ku Dibata. I bas turangndu beru Ritonga sekalenda berkat ngadap ku Dibata. La malem ate anak beru menterindu Sembiring mergana, adi la ipeseh kerna kata tenah amanah anak beru menterindu Kembaren mergana ndube. Maka ula kal kari itoganndu kam kalimbubu kami, puang kami Barus mergana, kerna kersadan arih kalimbubu kami sukut Sembiring mergana. Maka sekalenda pe isangketken denga kerna morah-morah nandangi kam, puang kalimbubu Barus mergana ras temanndu sidalanen. Kembaren mergana, ya, Potan, Dapit, adina enggo kari sangket bas Gerdeng mergana, iapitndu kalimbubuta Gerdeng mergana. Kiri kanan kam Potan ras Dapit, Gerdeng mergana. I bas perata-ratahi kerna maneh-maneh, kerna impal kami, Bapa Potan ndube. Enggo, si ngalo morah-morah emkap Barus mergana. Ya. Ja kam ndai Potan, Dapit, ya, permen, kiri kanan kam. Iya, gelah mejile pagi fotona ras videona. Enggo, udah, ya, enggo. Banci ka kam surang impalku. Silih kami, anak berundu Kembaren mergana, ma enggo sangket bas kam. Enggo. Bage pe nandangi kam puang kami Barus mergana, ma enggo sangkut puang. Ya, jadi kuakap, i bas pedalin kata tenah silih kami, si enggo berkat piga-piga tahun si enggo lewat, erkiteken enggo sangket bas kam kalimbubu bage pe puang. Sebab gendang enda gendang pedalin adat, labo gendang siasaken. Jadi, ngadi landeklah kita kari bas buku gendang. Man bandu si erjabaten kami, aturkenndu kerna buku gendangta. Dabuh, ya, kam kalimbubu kami. Kerina kalimbubu kami Tarigan Gerneng mergana. Rikut pe ras temanndu sedalanen, sepemeren, separibanen, sepengalon. Kerna uis maneh-maneh enggo oge kami anak berundu i jenda. I jenda lit sada uis beka buluh, uis bulang-bulang, uis mejile la lit rigatna. E maka lit ka belo cawir, rikut pe ras beras meciho. Ras batu-batu si malemna kerna mata duit 886.000. I bas si enda arih kam kerina kalimbubu kami Gerneng mergana ras temanndu sedalanen. Man kami, sen la kurang-kurang, tapi adi sen lit bas kami. I jenda pindo kami si galangna. Ia, enda enggo erbelas kalimbubu kami Gerneng mergana. Erkiteken enda peratahi bulung-bulung si enggo malem, si enggo melus. E maka tambah si galangna nina kalimbubu kami Gerneng mergana, anak beru si banci suruh-suruh ndahiken dahin kalimbubu Gerneng mergana. Kerna tambah-tambah si galangna nindu, e enggo i je anak kami David, e pe enggo je anak perana gedang belin. E megegeh denga, e banci suruh-suruhndu. E pe senina kami Koi, enda pe anak perana denga, gelah enggo tehndu kam kalimbubu kami erban toto si mehuli, nandangi senina sembuyak kami enda. Aloken corong enda. Mesti datang semua ya. Jangan datang. Bapak udah nggak ada, mama udah nggak ada. Kalian mau gantinya. Mengerti kalian? Kalau mengerti ya, itulah dari mama. Ya, jangan kalian, apa ya, jangan. Kita ini nggak banyak lagi. Yang di Titi Kuning udah meninggal, yang di sana, Marendal udah meninggal, Batumbak udah meninggal, kami tinggal tiga orang lagi, ini apa kalian, mama kalian. Bukan banyak, aku, ini Eser. Ada pula ada halangan dia rupanya. Nah, nggak tahu aku tahu sih. Udah stroke dia. Nggak bisa, nggak dikira lagi kalau stroke. Ya. Gelah kam rajin ku bas acara pesta-pesta kami, enda ibereken kami modal man bandu. Man David. Uai. Jadi, Ia, serser kam kerina kalimbubu kami njujungi beras piher, gelah sehat mejuah-juah senina sembuyak. Oma, ola nari kam kundul. Kira kaya. Jujungi beras piher, gelah sehat mejuah-juah anak berunta. Bas kam Gerneng, enggo serser kam. Horas, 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 iya. Ayo. Oh, udah. Oh. Oke, enda enggo inen kami, i jenda lit beras meciho, bage pe belo selengkapna janah sen, mata duit 526.000. Jadi, enda si peseh kami man bandu. Uga nindu. Kalimbubundu Barus mergana. Maka ningen kami, adi sen dage asa kai pe bias, asa kai pe kurang. E maka kami puang kalimbubundu tergelar si ngalo morah-morah Barus mergana. Kami mindo si galangna. Bujur. Erjimpuh kam. Ah, mala beluh, baning kami ngejumi beras began. Enda endesken kami beras piher. Adi kurang akapndu, reh kam. Ndahi kami puang kalimbubundu Barus mergana. Em kap sibayak beras jahe nari. Alokenndu. Beras jahe. Nteguh cekep kami, iget kami kam. Tendindu. Gelah sehat mejuah-juah kam kerina. Bebere kami. Bage pe kam ka pe bebere kami si diberu, ya. Enda tabinken kami kain panjang murah. Murah rejeki, sehat-sehat kam, itadingken nanden. Ya. Manggo. Uis perlegi. Enda tandana kami enggo seh jenda. Enda ku ja serahken kami. Ya, alokenndu. Ya. Bujur, akap kami, kami pe enggo dung. Man bandu si mandu acara, teruskenndu, nih. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Gabe, gabe. Songon i ma nang di amang boru nami, boru nami Ritonga, toho do i hita sauduran, jala hita masih pasangap-sangapan asa tung uli ulaonta di bagasan sadari on. On pe dipasahat hamu tu hami partingkian on, ba hubuhai hami ma. Gabe ma jala horas di hamu raja ni amang boru nami marga Sembiring. Gabe, gabe tulang. Didok natua-tua, gokkon sipaimaon, jou-jou sialusan amang boru, dison ro do hami tulang rorobotmuna. Sarupae, Hutahaean songon i ma nang rombongan nami. I ma di siala naung jumolo borhat. Bere nami siantonga ni bagasmuna marga Sembiring. Gabe. Alani amang boru di haroro nami i, nangkaning dihutiakan natulangmu do parbue pir. Asa pir ma pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma tong sude tondimuna, pomparan ni bere nami on, luju-luju ma nang akka pangomoan. Iya, betul. Soni ma nang hata poda tangiang siak kami, tulang rorobot Hutahaean alani, hupagiduhai ma lihita rombongan boha, sada si lompa garong, dua si lompa pudi, tuk sada pe kataon, nang sude ma dapotan uli, gabe ma jala horas. Jadi, buat keluarga Sembiring, pahompu nami. Pahompu, siancucu, parumaen, hela, seluruh keluarga besar Sembiring. Kami di sini ompungmu, tulang datang dari tulang rorobot Hutahaean. Di mana pada hari yang lewat kemarin ya, Tuhan telah memanggil ibu tercinta ke hadapan-Nya. Karena itu, kami dari tulang rorobot Hutahaean berdoa buat seluruh keluarga, dari yang terkecil sampai yang tua, supaya diberikan Tuhan umur yang panjang di kemudian hari. Diberikan juga damai sejahtera, diberikan juga rezeki yang melimpah buat seluruh keluarga. Kami tahu di waktu hidup ibunda tercinta, beliau sangat dekat dengan Tuhan. Karena itu, amang inang, boru kami, mari kita ikuti jejak ibu ini di kala dia masih hidup. Dikatakan pada Filipi 1 ayat 21, "Kristus adalah hidup bagiku dan mati adalah keberuntungan." Itu amang inang. Kristus adalah hidup bagiku. Beliau di dalam hidupnya, hidup di dalam Kristus. Dan sekarang dia beruntung sudah bersama dengan Kristus juga. Melalui kematiannya, ibunda tercinta sudah bersama dengan Yesus. Itulah keberuntungannya. Nah, bagaimana juga supaya yang ditinggalkannya beruntung di kemudian hari? Satu nasihat dari kami, tulang rorobot Hutahaean, berdamai. Itu supaya beruntung. Bagaimana juga nanti setelah di belakang hari inang kita ini kita antar ke tempat yang terakhir, harus hadir damai di tengah-tengah keluarga. Itulah doa kami. Supaya nantinya apa yang direncanakan keluarga di kemudian hari bisa berjalan dengan baik. Itulah doa kami, ya, amang inang, ya. Dan untuk cucu-cucu juga, semoga yang di sekolah bisa diberikan Tuhan kebijaksanaan supaya yang dicita-citakannya tercapai. Begitu juga dengan bere kami atau pahompu kami, memang beda-beda daerah. Ada yang bilang pahompu, ada yang marpamulahi jadi bere. Semoga juga yang belum berumah tangga diberikan Tuhan jodoh yang sepadan dengan beliau. Tuhan memberikan yang terbaik. Itulah doa dari tulang rorobot Hutahaean. Asa didok nina tua-tua, makilap ma sianna dao, majo ma sianna jonok, si rokak ni tondi ni pahompu nami. Alani di haroro nami on, amang beru. Gabe, gabe, tulang. Hubuat kami do ulos opat bulung songon nauk tahatai. Nauli raja. Nauli dari di raja. Anon, hamu mana mangaturhon i. Gabe, gabe, tulang. Tuise hasa-hasa. Olo, olo. Aton, songon didok nina tua-tua, di hamu na mardongan tubu asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan, arimuna do gabe na mardongan tubu marhula-hula boru. Ai nunga denggan kamu bere kami marsipaolo-olo. Sahat-sahat ni solu ma, sahat tu bontean ni Tigaras, toho ma i di rondang ni bulan. Ia dung taula ulaon sari matua ni dainang on di bagasan sadari on. Sai sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan, luhutna ma hita diramoti Tuhan. Songon i ma amangboru hata siak kami tulang rorobot, alani hupasahatai ma tu amangboru nami Ritonga, annon sisada gondang ma hita. Sian pariban ni inangna Bos Tangon. Jadi di hamu angka ianakkon nami, permaen, boru nami nang angka pahompu, sude saluhutna keluarga Sembiring. Parjolo adong sidohonon nami tu anak nami, i ma bapak ni si David. Gabe, gabe. Ya, Bapak David. Hona ma amang, gabe beban ate. Kepala rumah tangga, hona ma ama, hona gabe ina di keluarga Sembiring. Jadi, bimbing ma amangda, angka itom, kai anakkonmu angka pahompu. Alana kebersamaan dona penting nadong di pertibi on, dang arta. Anggo arta satoket di. Molo dung adong kebersamaan di hamu sada roha, ido naum marga, ido arta naum marga di pertibi on. Amangda, sot di pudian ni inang on, unang kamu gabe adong gabe perbadan. Dame sejahtera ma hamu. Asa boi siat angka pengidonta tu Tuhan, asa dipatulus sude angka sangkap ni roha, angka pahompu nami, angka nari bagasan persikolan, tulus cita-citana, angka na so dapot karejo, pintor dapot karejo, na so dapot rokap, tor marrokap. Jadi, songon i ma jo hata i ditambai anggi niba. Jadi, mauliate ma. Ala hami na dua na manuaeng pariban ni kakak naung jumolo bawa na mangolu. Jadi, pangido abangku ningkon dohononku sangkababa, jadi santabi tu hamuna keluarga Sembiring, molo tung pe agak gumajang kata nami on, ba marpanganju hamu. Jadi, songon i ma di hamu keluarga besar Sembiring. Dison kami sian pariban, dohot sian angka ianakkon nami, boru nami, dohot hela nami. Ro di partuaon ni kakak nami on. Pabuahon, na dohot do hami marhabot ni roha, na dohot do hami kehilangan. Jadi alani, dohononku tu hamu, tarlumobi ma tu anak nami, pinompar ni kakak nami on. Songon i ma nang di ho puang anak kasian, Bapak David. Molo di Toba didok, ndang na matean ama ni on angka anggim on dohot angka ibotom on, ndang na matean ina. Ho do na matean ama, ho do na matean ina. Di siala ni, rangkul ma sude angka anggim on, songon i ibotom on, di bagasan dame dohot holong ni roha. Asa jumpa na niluluan, dapot na jinalahan tu angka tingki na naeng ro. Ai di bagasan sada ni roha do inna, dapot hita angka pasu-pasu na sian Tuhan i. Jadi pos do roha nami disi, tu pudian ni kakak nami on, na gabe sada roha hamu, di bagasan dame hamu, di bagasan holong, asa taruli di pasu-pasu na sian Tuhanta. Jadi otik pe na boi hata na boi tarpasahat hami di bagasan tingki on, asi ma roha ni Tuhanta, disahaphon Tuhanta ma i di hamuna sude pomparan ni kakak nami on. Antong jagar ma dohonon nami songon hata ni situa-tua. Asa bintang ma na rumiris, ompun na sumorop di dolok ni Purbatua. Di pudian ni kaka Ompu David on, di hamu sude pinomparna, tubuan anak hamu riris, tubuan boru torop, donganmuna ma i antong tangkas sahat nuna saur matua. Asa e me sitamba tua, parlinggoman ni dengke na mokmok. Debata do si lehon tua, horas ma hamu luhutna diparorot. Asa sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean, nunga dibaen hamu di bagasan tingki on, adat parsaur matuaon ni kaka Ompu David on, sahat horas ma hamu, sahat ma tu panggabean. Hata on hupasahat ma. Ate. I do, songon i ma. Boha di hamu, angka. Di sini kami mewakili boru mamak tua, ya, ito, ya, ida, ya. Selamat jalanlah sama tua, ya, tua. Senanglah tua di tempat tua, ya, tua. Kirim salam sama mama sama papa ya Tuhan. Sampaikan rindu kami sama mama ya Tuhan. Untuk Ito dan Neda, satunya pesan kami, satu hatilah kalian Ito ya, ya Eda. Banyak rintangan setelah meninggalnya tua ini, banyak rintangan cobaan yang akan kalian hadapi. Tapi kalau satu hati kalian Ito Eda, terlewatinya itu semua. Percaya Tuhan itu baik sama kita ya Ito ya, ya Eda ya. Terlebih untuk Eda ya Eda ya. Rangkul semua keluargamu ya Eda ya. Kaulah jadi mama di tengah-tengah keluarga sendiri ya Eda ya. Sekali lagi, kami hanya ucapkan selamat jalanlah sama tua. Satu hatilah orang Ito sama Eda. Sekianlah kataku. Baik, Mak, uduti, Mak. Ya. Ini tugasmu yang paling berat. Ya, To, ya. Aku pun paling besar dari anak mamaku yang nomor 2, ya, To, ya. Ini tugasmu, To, yang paling berat. Jadi carilah perdamaian, ya, To, antar yang kalian mariboto deh, To, dah. Ya, To, Potan, ya. Memang sakit loh, To, kalau yang sudah ditinggalkan orang tua, To. Jangan sampai orang ini mengeluh. Ya, To, ya. Apa yang ada ditinggalkan orang tua, kau kuncinya, To. Ya, To. Kalau bagus kau bikin sama ito-itomu, pasti mereka pun akan didukungnya kau, To. Tapi kalau kau, To, tidak bisa angkat bicara, ya, ito-itomu pun akan bikin kau jadi orang yang terbodoh. Ya, To, aku mungkin, To, ini hari agak kasar kau bilang pun aku, To, tapi untuk kebaikanmu, ya, To. Udah lama kita tidak bisa berbicara, ya, To. Mulai mamak kita yang jarang berbicara, itoku. Kalian juga begitu sama kami. Tapi kali ini kita sama-sama tidak punya orang tua, ya, To. Jadi kalau bisa, dekatkanlah, Ito, keluarga kita ini, ya, To. Baru kali ini aku memanggil kau Ito. Karena jarang kita ada pertemuan. Jadi untuk Eda boru Junta, ya, Eda, jadilah kau, Eda, boru raja, Eda. Mengayomi eda-edamu semua, mengayomi bere-beremu semua, Edaku. Ya. Memang ini beratnya sama permaen do, Eda. Kalau laki lemah, istri yang berbicara. Tapi carilah, Eda, untuk cari kebenaran, cari perdamaian. Damai itu enak kali, damai itu enak kali. Nggak ada orang yang bermusuhan itu enak. Jadi apapun ceritanya kalian, Ito sama Eda, cari kalianlah perdamaian seperti apa yang dibilang tulang Sarumpaet. Kalian kakak datang kemarin, kalian memang ngurus mamak ya, Dek. Memang tugas borunya itu, Dekku, ya. Memang dibilang orang kalau mertua sakit tugas permaen. Memang itu betul. Tapi kalau permaen sama mertua, ini yang namanya harus dijaga jarak. Jangan sampai selek yang bermertua sama permaen. Jadi boru yang jaga. Jadi kalian dua, Dek, bertiganya kalian ya, si Om satu lagi. Jadi kalian tiga, banyaklah pasu-pasu nanti setelah keberangkatan mama ini, banyaklah pasu-pasu kalian nanti ya, Dek. Kalau kalian memang susah, mudah-mudahan pasu-pasu dari anak-anak kalian. Tuhan akan kasih berkat sama kalian ya, Dek. Ya, bagus-bagus kan nyekolahkan anak kalian ya, Dek. Tangan kalian, kaki kalian masih sehat semuanya. Ya, Dek, ya. Biar bisa anak-anak sekolah bagus nanti ya, Dekku, ya. Udah sama-sama gak punya mamaknya kita. Mamakku duluan diambil, mamak tua. Kalau tante kita yang apa, masih kecil-kecilnya anaknya itu ya, Dek. Kitanya berjuang sekarang ya, Dek, ya, untuk anak-anak kita ya, Dek. Jadi untuk Bang Potan sampai di situlah aku bilang, oh, cari jodohmu ya, Dek. Ya, cari jodohmu ya, Dek. Biar ada kawanmu nanti, Dek, mengurus kau, Dek. Belum tentu itomu mengurus kau, belum tentu kakakmu mengurus kau, belum tentu abang mengurus kau. Hanya istri yang mengurus suami. Ya, adikku ya, kalau berumah tangga kau, datang kau sama kami, ya, Dik. Kak, aku mau berumah tangga aku, Kak. Ya, jangan kau malu-malu, Dik. Jangan kalian bikin macam Tobang. Tobang ini orangnya pendiam, baik, tidak tahu-menahu untuk ribut. Ya, coba kau bangkit kau ya, Dek, ya. Datang kalau Menang pasti kok mak. Olo. Ya, be. Sahap ma tu hula-hula Ritonga te. Olo, bae ma tulang, bae ma. Apapun yang terjadi, pada hari ini kita bersyukur bisa dibuat adat mama ini. Nantulang nggak banyak ngomong, cuman ada satu pesan sama nantulang. Kompaklah bereku sama boruku, sama bereku perempuan, semuanya. Memang seperti yang dibilang itomu tadi, beratnya tanggung jawabmu. Tapi sama sebaliknya, sama bere kami perempuan. Nggak sanggup dia sendiri yang memikirkan. Kalian tiga, sama itomu lajang. Jadi sama-sama memikirkanlah, komunikasi yang bagus. Ada satu pesan nantulang ya. Cam-cam kalian di dalam hati kalian. Sepeninggal mama ini, sesudah nggak ada mama ini, harapan kami, kalian jangan lupa sama tulang, sama kami, tulang-tulang Ritonga. Buat kalianlah kami seperti payung yang cantik, disimpan bagus. Jangan buat kalian kami seperti payung daun pisang. Tahu apa? Daun pisang, kalau datang hujan, kita tebang. Habis hujan, dibuang. Jangan kalian buat seperti itu, ya. Itulah harapan nantulang. Tidak banyak. Bukan uang kalian itu yang kami harapkan. Cuma kami pengen, kalau kalian jumpa sama kami, kami kan sudah tua, tulangmu ini. Nggak tahu-tahu dia siapa-siapa. Kalian yang datang jumpai kami. Hanya nyalam, nggak bayar nyalam. Itu aja kalian harapkan dari kalian semua dari kami. Buat kalian kami seperti payung yang cantik. Jangan dibuat seperti daun pisang ditebang kalau datang hujan, habis hujan dibuang. Itu aja harapan nantulang. Baik-baiklah kalian, sepeninggal mama ini, meninggalkan manigal sangap dohot tua, lumobi dame di hamu saluhutna pokok. Ima itu tuh. Jadi, ima jo hata si nantulang dohot pangidoan, tapi hata tambahan. Rasa tinggi kita. Piara nami nake raja ni boru. Jabe. Nantulangna makuti perbue siribur-ribur, perbue pir. Asa pir ma nina harata pining, tonggi ma ia harata tobu. Pir ma todi malingin, horas todi ma tobu, asa leleng kita na mangobu. Ima itu tuh. Pos roha nami di hamuna saluhutna. Hata ni si tua-tua ibereken, hata ni si tua-tua na mandokken, ibane-bane nina si ganda ulu. Usalkuna tu menggane Siahaan mana gabe dihalang ulu. Artina, yang paling tualah yang menjadi pembina keluarga ke depan. Setelah pergi mama dan bapak tempo dulu. Jadi, pos roha nami di hamuna saluhutna, bope di bere ni bangsa merhahotan pe, alai gerek ni merhahotan, kira-kira 4 tahun salpu na merjanji hamuna naing berkeluarga, tikki na mambaen sipanganon ni hamuna ro tulang ku jabu. Jadi merjanji berek tikki ini naing berubah menjadi berkeluarga. Alai sampai senari dang adong dope. Tangiangken ma tulang, tangiangken ma. Jadi anggiat ma tikki na ro merhite ulaon on gabe singkop hamu sodana merkeluarga di bagasan las ni roha. Ima tutu. Jadi dohonon ma tutu songon si tua-tua. Pege nina sakarimpang tua cimun bola tolu. Mengangkat rap tu ginjang, menimbung rap tu toru, marsiamin-aminan songon lampak ni gaol, marsitukol-tukolan songon suhat ni robean. Ima tutu. Asa sahata saoloan hamuna tu joloan ni ari on. Membina keluarga dohot di bagasan dame dohot holong. Ima tutu. Jadi, buanon nami do ulos pasahaten nami tu hamuna. Ima ganup bere nami, bere bawa dohot bere boru, ganup sada be. Olo, lima ma ia te tulang. Tu pahompu sian anak sahalak. Ido. Pahompu sian boru sahalak. Jadi pengumai pitu ade amangboru. Gabe, gabe, gabe. I mas basa teman mundus. Jala dohonon ma tutu hotang ras-ras nina tu hotak hotari. Ulo si sibain nelas, horas ma pematang si gandum pari. Jadi dohonon pinangido ma tu parmusik ate. Satu kijo tulang.